Mau apa itu? Pakis, Bos. Ini ya, pemirsa. Pakis itu cocok ya untuk dimakan ya. Apalagi dicampur pakai cabai merah, bawang merah, bawang putih. Nih, seperti ini kawan. Pakis.
Oke teman-teman, ini namanya apa bos? Pakis. Ini pakis hutan hasil Gunung Salak. Ini namanya tempe. Dan ada tempe. Dan ada ikan asin. Ini onye. Onye. Nih kalau main ke gunung itu, kalau pengen lalap pakan pakis aja ya teman-teman ya. Enak nih, pakis namanya. Daun pakis.